Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Brama wszelkiej łaski pełna otworzyła się przed Królem, a gdy Chrystus przez nią przeszedł, znów zamknęła się na zawsze. Syn jedyny Najwyższego, Stwórca świata, Mocarz wielki i Kościoła oblubieniec, stał się dzieckiem czystej matki. On jest chlubą rodzicielki, a nadzieją wieczną dla nas. Jak biblijny kamień z góry przyszedł świat obdarzyć łaską. Niech się cieszy każdy człowiek. Dzisiaj bowiem Zbawca ludzi przybył światu na ratunek, by odkupić tych, co stworzył. Chwała, cześć i uwielbienie Chrystusowi, Słowu Ojca, zrodzonemu przez Dziewicę, która z Ducha Go poczęła. Amen. Korzeń Jessego wydał latorośl. Zabłysła gwiazda z Jakuba. Dziewica zrodziła Zbawiciela. Chwała Tobie, nasz Boże. Boże, mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Korzeń Jessego wydał latorośl. Zabłysła gwiazda z Jakuba. Dziewica zrodziła Zbawiciela. Chwała Tobie, nasz Boże. Maryja zrodziła nam Zbawiciela. Ujrzał go Jan i zawołał: oto Baranek Boży, oto Ten, który gładzi grzechy świata. Alleluja! Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana niebiosa. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońce i księżycu. Błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu.
chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy, błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych, błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Maryja zrodziła nam Zbawiciela. Ujrzał Go Jan i zawołał: oto Baranek Boży, oto Ten, który gładzi grzechy świata. Alleluja! Maryja zrodziła Króla wieków i zachowując chwałę dziewictwa, doznała radości matki. Żadna z kobiet na ziemi nie dorówna jej godności. Alleluja! Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maryja zrodziła Króla wieków i zachowując chwałę dziewictwa, doznała radości matki. Żadna z kobiet na ziemi nie dorówna jej godności. Alleluja! Pan wyda ich aż do czasu, kiedy porodzi mająca porodzić. Wtedy reszta braci Jego powróci do synów Izraela. Powstanie on i paść będzie mocą pańską w majestacie imienia Pana Boga swego, a ten będzie pokojem. Pan okazał swoje zbawienie. Alleluja! Alleluja! Pan okazał swoje zbawienie. Alleluja! Alleluja! Na oczach narodów objawił sprawiedliwość swoją. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Pan okazał swoje zbawienie. Alleluja! Alleluja! Cudowna tajemnica objawiła się dzisiaj. Natura doznała odnowy. Bóg stał się człowiekiem. Niezmienny w swoim bóstwie przyjął to, co ludzkie, niczego nie mieszając ani nie dzieląc. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego –
gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Cudowna tajemnica objawiła się dzisiaj. Natura doznała odnowy. Bóg stał się człowiekiem. Niezmienny w swoim bóstwie przyjął to, co ludzkie, niczego nie mieszając ani nie dzieląc. Wysławiajmy Chrystusa, który przez działanie Ducha Świętego narodził się z Maryi Dziewicy. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Synu Maryi, zmiłuj się nad nami. Chryste, narodzony z Maryi Dziewicy, Ty byłeś dzieckiem godnym podziwu i księciem pokoju. Zachowaj cały świat w pokoju i w zgodzie. Synu Maryi, zmiłuj się nad nami. Nasz Królu i Boże, Ty przychodząc na świat, cześć nam przywróciłeś. Daj, abyśmy Cię wielbili wiarą i życiem przez wszystkie dni nasze. Synu Maryi, zmiłuj się nad nami. Panie, Ty się stałeś do nas podobny. Spraw, abyśmy zawsze upodobniali się do Ciebie. Synu Maryi, zmiłuj się nad nami. Panie, Ty byłeś mieszkańcem naszej ziemi. Spraw, abyśmy się stali współobywatelami Twojego Królestwa. Synu Maryi, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty przez dziewicze macierzyństwo Najświętszej Maryi Panny obdarzyłeś ludzi łaską wiecznego zbawienia. Spraw, abyśmy doznawali orędownictwa tej, przez którą otrzymaliśmy Twojego Syna, dawcę życia wiecznego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.